Helo a chroeso i'r cyfres bodlediadau am blant. Ym mhob un o'r podlediadau hyn, fe fyddwn yn trin ac yn trafod pynciau sy'n effeithio ar blant a phobl ifanc yng Nghymru heddiw, yn ogystal â chael clywed eu barn nhw ar y materion sydd yn effeithio arnyn. Yn y bodlediad yma, byddem yn clywed lleisiau rhieni yn esbonio eu profiadau a'r pethau sydd wedi hwyluso eu taith. Byddem yn ystyried yr hyn sydd angen i gymdeithas gwybod am anghenion plant a rhieni. Dr Nia Young ydw i, darlithydd mewn astudiaethau plentyndod ac ieuenctid ym Mhrifysgol Bangor, a gad i ni cyfarfod y rhai sydd am rhannu eu profiad a'i harbenigedd ar y pwnc yma. Elin Llwyd Morgan ydw i, a dwi'n fam i ddyn ifanc efo awtistiaeth sy'n 5 erbyn hyn, ac dwi'n sgwennu colofn fusol i'r cylchgrawn barn, ac yn fanno ers pan mae Joel yn fach, dwi wedi bod yn sôn am ei ddatblygiad o a'n profiadau ni fel rhieni, a dwi'n cael ymateb gadarnhaol iawn i'r golofn honno gan bod pobl yn falch o gael rhywbeth maen nhw'n medru uniaethu efo fo. Bethan Morris Jones a dwi yn bennaeth ar Ysgol Arbennig Pendalar yn Nghaernarfon. Mae fy mhrofiad i'r rhan fwyaf wedi bod mewn ysgolion prif lif, ond dwi yn Ysgol Pendalar ers tua 6 blynedd rwan, ac yn cael yr fraint o gydweithio efo disgyblion rhwng 3 a 4 ar 15 oed. Helo, Sion Meredith dwi'n byw wrth ymyl Aberystwyth ac yn dad i Hyw sydd yn 4 ar 15 oed ac y Down syndrom yna fo. Felly dyna'n mhrofiad i. Mae Hyw yng Ngholeg Ceredigion ar hyn o bryd yn dilyn cwrs fel rhan o raglen camu ymlaen sydd yn cydweithio efo'r cyngor sir hefyd. Felly mae'n cael amrywiaeth o brofiadau yn y coleg ac yn y gymuned. Lora Glynwen Williams ydw i. Dwi'n Swyddog Ansawdd anghenion dysgu ychwanegol a chynhwysiant i Gwasanaeth anghenion dysgu Gwynedd a Môn. Fy rôl i ydy sicrhau fod ansawdd ddarpariaeth ar gyfer plant a phobl ifanc sydd ag anghenion dysgu ychwanegol yng Ngwynedd a Môn o'r safon ucha posib, a bod o yn gydradd ar draws y sir. Bod 'na gysondeb, da ni'n cydweithio fel tîm o swyddogion ansawdd gyda ysgolion cynradd, uwchradd, prif lif, ac wrth gwrs efo'r ysgolion arbennig y 2 sydd ar draws y 2 sir. Dwi hefyd yn y rôl i fel swyddog ansawdd o 16 sydd yn gweithio hefyd ar ochr pontio pobl ifanc o'r ysgolion i'r colega, a felly gweithio hefyd y glos gyda personel yn y coleg Meirion Dwyfor, Llandrillo Menai. Diolch yn fawr. A Nia Young darlithydd mewn astudiaethau plentyndod yma ym Mhrifysgol Bangor. Felly, y cwestiwn cyntaf sydd gynna i ofyn os gwelwch yn dda ydy, o'ch profiadau amrywiol chi, beth sy'ch chi'n deud ydy'r pethau sy'ch chi isio rhoi fel gwybodaeth i rieni? Felly byddwn ni'n dweud i ddechrau bod pobl yn tueddu i feddwl am fan cychwyn fel beth dydy pobl efo anableddau ddim yn gallu wneud. Dwi'n credu fel rhieni, dyn ni eisiau cadw'n ffocws, dwi'n credu, ar daflu'r rhwyd allan mor eang ac sy'n bosib ar gyfer yn plant sydd yn oedolion ifanc, bod 'na orwelion eang i'r hyn maen nhw'n gallu i wneud a'r hyn maen nhw'n gallu i gyfrannu i gymdeithas ac i teuluoedd ac i gyflawni yn ei bywydau hunain. Swn i'n deud yn yr ysgol, na yng nghyfrifoldeb i ydy gofalu bod ni'n darparu yn plant a'n pobl ifanc fel maen nhw'n mynd yn hŷn trwy'r ysgol, ar gyfer trosglwyddiad o'r ysgol i'r coleg neu i fyd gwaith. Llais yr plentyn a'r person ifanc sydd fwyaf blaenllaw yn yr newidiadau
da ni wedi mynd trwyddyn nhw efo'r ddeddf a falle'n yn ddiweddar, sef gofalu bod i dyheada nhw, bod yr trywydd, os na drywydd gyrfa, bod ni'n medru darparu cyrsia a profiadau sydd yn mynd i hwyluso trosglwyddiad i'r cyfeiriad hwnnw. Ac fel oeddech chi'n deud, bod ni yn gosod dyheada ucha bosib a bod ni ddim yn cyfyngu dim ar y cyfleoedd sydd ar gael iddyn nhw. Os ga i jyst dod i mewn i ategu be o Bethan i ddeud o ran yr awdurdod, wrth gwrs mae'r ddeddf anghenion dysgu ychwanegol a chynwysiant newydd wedi dod i rym ers Ionawr y flwyddyn yma. Dod i rym yn raddol ma hi. Mae'r trawsnewid yn digwydd yn raddol a mi dan ni'n anelu rwan at trawsnewid a symud i ôl 16 fydd y disgyblion sydd ag anghenion dysgu ychwanegol yn ôl 16 yn cael eu cynnwys o Medi 2023. Felly mae'r paratoada yn prysuro i sicrhau fod na arlwy addas, bod na arlwy a bod llais, fel mae Bethan 'di ddeud, yr unigolion, a llais yr rhiant hefyd wrth gwrs sydd yn cefnogi yr unigolion i'w glywad yn glir. A sicrhau fod mae'r cod ymarfer yn nodi hyn yn glir, os nad oes yn bosib i'r fod i'r person ifanc fod yn medru cyfleu hun mewn un modd, bod na archwilio i fewn i unrhyw fath o ddarpariaeth neu o ffyrdd eraill o gyfathrebu, a hynny'n wir hefyd am rieni. A sicrhau bod na eiriolwyr hefyd ar gael i fod yn llais i'r unigolion ag i'r rhieni, achos mae hi'n broses ddyrus fel da chi fel rhieni yn sicr yn ymwybodol. Ond mae'n rhaid deud trwy'r ddeddf anghenion dysgu newydd mae pethau wedi hwyluso'n fawr yn do Bethan. Mi rhai sydd yn mynd drwy'r drefn o cael adnabod, asesu, adnabod ac yna'r ddarpariaeth erbyn hyn i gymharu beth sydd wedi bod yn y gorffennol. Felly yn sicr mae 'na gydweithio hefyd aml asiantaethol llawer iawn cryfach gyda asiantaethau'n dod i weithio ynghynt yn gydradd efo addysg, gan fod y cod ar ddeddf anghenion dysgu ychwanegol yn atab gofynion plant ifanc o'r cryd hyd at 5 ar 20 oed 'lly. Felly y gobaith ydy byddwn ni'n mynd ymlaen gyda'n gilydd mewn partneriaeth yn llawer iawn fwy cadarnhaol i sicrhau fod anghenion yn plant a pobl ifanc ni'n cael i diwallu. Un peth arall 'swn i'n ategu yn fanna hefyd ydy, da ni'n defnyddio yr prif ddogfen bwysica i ni wan ydy'r cynllun datblygu unigol. A mae gynnon ni drefn yn y sir o fedru cwblhau y cynllun datblygu unigol system ar-lein. A dwi'n meddwl be da ni wedi ddysgu yn yr ysgol drost yr chydig flynyddoedd dwytha yma ydy gymaint ydy'n cyfrifoldeb ni i sicrhau ansawdd yn y cynllun datblygu unigol. Yr manylion am yr unigolyn, yr adnabyddiaeth o'r unigolyn, o'r pethau bach ma sydd yn bwysig iddo fo neu hi, ac ar ei gyfar o neu hi hefyd. Llais yr rhieni neu'r teulu wedyn yn cyfrannu at y manylder yna. Ac wrth i ni fod yn trafod dyheada, deillianna a targeda, bod ni yn gweithio ar dargeda sydd yn gwbl berthnasol i'r unigolyn yna ac yn mynd i fod o fydd i'r unigolyn ac yn ddefnyddiol i'r unigolyn wrth iddo fo neu hi symud ymlaen drwy'r ysgol neu mynd ymlaen tu hwnt i'r ysgol. Ia, dwi'n hynod o falch o weld bod y ddarpariaeth yma yn cael ei ehangu ar gyfer pobl ifanc ôl 1 ar 15, achos yn fy mhrofiad i oedd Joel yn yr ysgol nes i fod o'n 19, ac ar ôl hynny doeddan ni'm yn siŵr iawn beth yn digwydd, ac oedd rhaid ni gwffio reit galad i gael lle iddo fo mewn coleg arbenigol. Neu fel arall oedd 'na dueddiad
unwaith oedden nhw'n gorffan eu cyfnod yn yr ysgol, dyna fo lle. Hynny ydi awtistiaeth ddim yn dod i ben pan mae rhywun yn troi'n oedolyn, ond yn aml iawn mae yna achosion dwi'n ymwybodol ohonyn nhw, lle mae'r plant yna eu teuluoedd wedi cael eu gadael lle, a does na ddim byd iddyn nhw mewn ffordd. Wedyn mae'r ffaith bod na fwy o bwera yn dod i sicrhau chwarae teg i'r bobl ifanc mae'r teuluoedd yn beth positif iawn yn fy marn i. Byddwn ni'n yn ychwanegu, mae Hugh efo ni'n 45 oed ac yn felly'n yn iau na mab Elin. Felly, yn y coleg mae o hyd. Ond fel rhieni, wrth gwrs, da ni yn tueddu i feddwl ymlaen ac edrych ymlaen at beth bydd yn digwydd tu hwnt i'r coleg ar ôl y 2 mlynedd nesaf. Gan feddwl, yn deheuad ni yn amlwg fel rhieni, ydy fod o fel oedolyn ifanc ar ôl gadael y system addysg ffurfiol yn dal i fedru byw bywyd llawn sydd yn gallu cynnwys elfennau pwysig o ran anghenion dynol fel gwaith, anghenion cymdeithasol ac emosiynol, magu annibyniaeth. Hynny ydy'r peth ola dyn ni eisiau weld ydy bod o'n wedi glynu wrth y teledu neu wrth gyfrifiadu'r tablet neu rhywbeth felly drwy'r dydd ac yn styc adre ac yn mynd yn ddiflas felly. Dyna, ar y pwynt yna dyn ni, dwi'n meddwl, ac yn dymuno gwybod bod na lwybrau posib iddo fo fel oedolyn yn y dyfodol. Ac yn arbennig, mae'n debyg, ar sail yn profiad ni efo Cofid dros y 2 mlynedd diwetha, a gweld beth oedd effaith Cofid pan oedd Hugh ddim yn gallu mynd i'r ysgol ar gyfnodau, pan oedd yn bywyd ni fel teulu wedi mynd llawer fwy ynysig, a falle bod ni wedi ynysu bach fwy na rhai pobl eraill oherwydd cymhlethdodau iechyd o fewn y teulu. A fe gafodd hynny effaith go fawr ar Hugh ar y pryd, lle ath o fod yn fachgen ifanc bywiog, siaradus, diddordeb i wneud gwahanol bethau, yn gynyddol yn mynd i'w gilydd a mynd hyd yn oed yn fyd, dyn ni gwir, am gyfnod, a ddim diddordeb yn unrhyw beth o gwbl. Yn raddol, mae o wedi dod allan o fanna, a dyn ni wedi cael yr hen Hugh yn ôl i raddau helaeth erbyn hyn, wrth i bethau mynd yn ôl yn fwy normal. Yn sicr, dyn ni ddim eisiau mynd yn ôl i ryw rigol fel yna yn y dyfodol, a dyna un o'r pethau mae'n debyg sydd ar yn meddyliau ni ar hyn o bryd, ydy gofalu bod y dyfodol yn gallu bod yn gadarnhaol ac yn gyflawn llynau. Gan bod ni sôn yn fanna amdan effaith Cofid, tybed os na effeithiau ehangach yn fanna i'w drafod hefyd, os rhywun arall efo sylw ar hynny? Na i sôn am yn profiad ni, achos mae Joel ers rhai blynyddoedd mewn cartre preswyl ar gyfer pobl awtistig felly. Ac oedd o'n dod ni flaen yn eitha da yn fanno. Pan ddath Cofid yn ystod y cyfnod clo cyntaf oedd o'n iawn. Fel ni gyd, dwi'n meddwl bod pawb yn meddwl na rhywbeth tymor byr fysa fo, ac oedd o bron yn novelty lle. Ond wrth i'r peth gario mlaen, a oedd ei fywyd o wedi crebachu, ac oedd o'n methu gwneud y pethau oedd o'n i fwynhau i gwneud fel mynd i nofio neu mynd i trampolinio, a pethau bach fel mynd allan a bita a cael diod mewn tafarn neu gaffi neu beth bynnag. A mi gath hynny effaith andwyol iawn efo, fel oedd Sion yn sôn am ei fab o, mi ath o i'w gragen, ac oedd hynny'n achosi iddo fo hunan anafu, oedd o'n ymysodol tuag at staff, ac pen draw hynny oedd mi gath o i bu'n rhaid efo dreulio misoedd mewn uned iechyd meddwl ar gyfer pobl efo anableddau dysgu, oherwydd bod y staff yn y cartre wedi hitio wal, a doedden nhw'n gwybod sut i ymdopio efo felly. Wedyn, erbyn hyn, mae o'n ôl yn y cartre, mae o'n dal yn eitha cyndyn o wneud y beth oedd o'n wneud cynt, ond yn raddol bach dwi'n
gobeithio yn fawr y bydd o'n ôl i'r hen Joel 'lly. Ia, os alla i ddod i fewn yn fanna, dwi'n meddwl bod ni fel awdurdoda Gwynedd a'n Môn, a dwi'n siŵr bod hyn yn wir am bob awdurdod, da ni'n gweld ardrawiad sylweddol i effaith Cofid mewn ffordd ar ein plant a'n pobl ifanc ni. Mae colli bod gyda'i ffrindiau yn gyffredinol yn yr ysgol, mae cael colli cael y drefn yna o ddydd i ddydd wedi cael ardrawiad negyddol, a mwy o achosion o bobl ifanc, plant a phobl ifanc ag anawstera iechyd meddwl yn codi mewn ysgolion, a da ni wedi bod fel tima arbenigol a'r seicolegwyr ni yn ymatab i anawstera ac blant sydd ag anawstera iechyd meddwl yn yr ysgolion, dipyn o hyfforddiant wedi bod yn mynd ymlaen i arfogi staff ymhellach i ymatab i anghenion, ond dwi'n meddwl mae hwn yn mynd i fod yn ardrawiad a mi fyddwn ni weld o'n hir dymor ynde. Ac wrth gwrs yn plant ni sydd ag anghenion dysgu ychwanegol yn colli'r rwtîn, y drefn, y sylw maen nhw wedi bod yn gael, wrth gwrs mae'r ysgolion wedi bod yn lle bo'n bosib wrth gwrs oedd y plant yn cael mynd i'r ysgol am gyfnodau, mae hwn yn drefn gynnon ni, neu mi oedd na sesiynau rhithiol a pecynna'n cael eu hanfon adra, a wedyn sesiynau rhithiol i fynd trwyddyn nhw, ond mi oeddan nhw fel plant oedd yn dod i'r categori bregus yn cael dod i'r ysgolion am gyfnodau yn ystod yr wythnos i gael eu sylw felly ac i geisio, ond i roi sylw yn fwy na dim byd i'r ochr emosiynol, gymdeithasol i sicrhau fod pawb yn iawn 'lly de. Bethan, dwi'n siŵr bod ch'titha 'di gweld hyn fel pennaeth mewn ysgol arbennig yndo? Da ni'n yn gwneud llawer mwy o waith lles. Da ni'n gweithredu strategaeth 5 ffordd at les. Da ni yn cynnal sesiynau yoga. Da ni'n gwneud lot o feicio, hygyrch, manteisio ar y tywydd i fod tu allan. Wedi datblygu yr ardal gardd yng nghefn yr ysgol. Lot o bethau da ni yn weld sydd yn help ydy cael bod tu allan, cael bod yn yr awyr iach, gwneud gwaith adweitheg. Mae hynny'n help dim jyst i y disgyblion wrth gwrs, i'r plant ac i'r pobl ifanc, ond i'r staff hefyd, achos dwi'n meddwl bod ni gyd wedi cael ein heffeithio gan yr sefyllfa, yr pandemig a'r cyfnodau o fod yn llawer mwy ynysig, a yr effeithio o beidio cael cymdeithasu. Dwi'n meddwl yn yr ysgol bod ni'n sylweddoli hynny ac yn gweithredu hynny, ac mae plant wrth gwrs bod na effeithiau fel da chi 'di weld fel teuluodd, ond mae yna lwyddiannau hefyd, a maen nhw i'w hedmygu am 'u gwydnwch a deud y gwir, ac am werthfawrogi pan maen nhw yn yr ysgol, a gwneud y mwyaf a gymaint o foddhad sydd i weld o'i gweld nhw yn hapus ac yn mwynhau, ac yn gweithio trwy rwystredigaethau a phroblema, ond gobeithio yn cael cynhaliaeth i fedru gwneud hynny. Mae reidio beic, mae rhaid fi ddeud, un mab i Hyw wedi bod yn rhan o'i adferiad. Mae gen i fo beic pedair olwyn, sydd fel mae o'n reidio ar hyd bromenad a Aberystwyth ar ei feic pedair olwyn. Da ni'n faint o bobl sydd wedi gwneud y sylw i fod yn edrych yn cool, ond mae Hyw wrth i fod yn gwneud hynny. A mae jyst bod yn yr awyr iach a cael gweld pobl eto yn sicr, a teimlo bod o'n rhan o beth eto wedi bod yn rhan bwysig o'r adferiad i Hyw yn sicr. Os ella i ddod i fewn, wrth gwrs mae'r cwricwlwm lles hefyd yn tydi, wrth gwrs newydd yn cael ei gyflwyno ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl fel o Bethan yn deud, ac fel Bethan deud rwan yn deud Sion, mae'r agweddau yma sydd wedi cael eu cyflwyno yn gyflymach na fysa ni'n ei feddwl, a'r darpariaethau yma sydd wedi
gwreiddio mewn ysgolion erbyn hyn a wedi cyfoethogi'r cwricwlwm yn yr ysgolion yn mynd i fo gyda ni, a mae hwnna yn effaith positif o'n profiadau ni dros y 2 flynedd dwytha. Ella lle bod ni wedi bod yn datblygu'n raddol, da ni wedi gorfod meddwl ar 'yn traed hefyd am be da ni'n mynd a sut ydan ni'n mynd i ymatab i anghenion yn disgyblion bregus ni, i sicrhau bod nhw yn magu dycnwch ac i bod nhw'n blant hapus. A dwi'n meddwl y bydd y darpariaethau yma fel o Bethan yn sôn a dwi'n gwybod ar draws yn awdurdodau addysg ni, y bydd darpariaethau sydd wedi cael eu sefydlu yn ystod Cofid yn sicr yn ran o ddarpariaethau o ddydd i ddydd yn eu hysgolion ni'n ran o'i cwricwlwm nhw hyn allan beth bynnag lly de. Ie, wel be o'n i am ddeud oedd un broblem yn achos Joel ydy bod wedi bod yn gyndyn iawn o fynd allan pan oedd o cynt yn rhywun oedd yn mwynhau mynd am dro a ballu. Mae o wedi rhoi'r gorau i neu' hynny i raddau helaeth. Mae o wedi bod diolch byth am dro wthnos yma a wedyn dwi'm yn gwybod os 'di o'n yn 'i natur o i fod yn styfnig, ond yn sicr dwi'n meddwl bod o'n rhan o'r cyflwr awtistig bod 'na styfnigrwydd yna, fedrwch chi ddim i gorfodi nhw wneud dim byd yn erbyn i ewyllys. Ond dwi yn mawr obeithio achos i mi'n bersonol ma' jyst bod allan pan dwi'n teimlo chydig bach yn isel, ma' jyst mynd allan am dro am 20 munud ne' beth bynnag mae'n gwneud byd o wahaniaeth wedyn swn i jyst yn licio petai o'n sylweddoli hynny, ond wrth gwrs mae o'n rhywbeth sy'n gorfod digwydd yn 'i amser o 'i hun. Dwi'n meddwl mae hynna'n codi cwestiwn gyda fi os gwelwch yn dda, 'dyn ni 'di sôn ag wrth gwrs mae lles plant a phobl ifanc wrth raidd ein gwaith ni i gyd dwi'n gwybod, ond dych chi 'di sôn hefyd amdan yr effaith ar lles rhieni ac athrawon hefyd yng nghanol Cofid, ond ella tu hwnt i hynny. Felly beth yw'r effaith yna? Be yn eich barn chi sydd yna fel gefnogaeth i rieni? Dwi'n meddwl bod o'n yn anodd iawn mae'r cyfnod yma wedi bod yn tu hwnt o heriol i deuluodd yn Ysgol Pendalar ac i chitha'ch dau a teuluodd chi, dwi'n siŵr. Dwi'n meddwl bod un peth sydd wedi helpu yma ydy gwneud ymdrech i wella y cyfathrebu a'r cyswllt rhwng adra a'r ysgol. Ac gan bo' ni 'di gorfod symud mor sydyn i uwch sgilio'n ddigidol, ma' 'na wrth gwrs ddigon o declynna ag apia ar gael sydd yn lle da ni medru rhannu llunia plant wrthi a pobl ifanc wrthi'n gwneud 'u gweithgaredda yn ystod y dydd yn yr ysgol, medru rhannu heingyn syth yn uniongyrchol gyda'r rhiant. Yr rhiant yn medru gwneud sylw yn ôl, yr athro neu'r staff yn ymatab i hynny, medru gweld yn union sut ma'r plentyn neu'r person ifanc yn ystod y dydd yn yr ysgol. Dwi'n meddwl bod pethau fel 'na wedi bod yn help bach i rieni, gael chydig bach o deimlad cadarnhaol, achos oedd 'na lot o ofid efo Cofid, os oedd plant yn mynd i ddal Cofid yn yr ysgol, pa mor ofalus oedd yr ysgol o ran 'i asesiadau risg a ballu. A dwi'n meddwl bod o yn gysur. Dyna sy'n cael ei ddeud wrthon ni beth bynnag lly, ydy gymaint o blesar ydy cael yr wybodaeth yna, cael gweld y dystiolaeth, cael gweld nhw yn ailafal, nid yn unig yn 'u haddysg, ond yn yr elfennau lles ac yn yr elfennau allan yn yr awyr agored, a gobeithio ar ôl hyn wan yn y gymuned yn ôl hefyd. Ond dwi'n deall yn iawn o ran sut mae disgyblion yn enwedig o ran awtistiaeth, pa mor fychan mae byd nhw'n medru mynd, pa mor hawdd ydy sefydlu patryma sydd ddim yn help iddyn nhw nag yn medru gwneud dim byd i helpu hunan ar y pryd i ddod allan o hynny chwaith lly. A dwi'n meddwl bod angen cydnabod bod honna'n her fawr i deuluodd ac yn rhywbeth dwi'n siŵr sy'n medru cael effaith negyddol iawn ar ysbryd pawb lly, yn rhan o'r teulu.
oherwydd bod nhw'n methu helpu yr unigolyn i weld pa mor llesol fysa gwneud y weithgaredd yna. So mae hwnna'n yn un anodd iawn, dwi'n meddwl, a nid yn rhywbeth mae'r ysgol yn medru fod fawr o help ynglyn â fo chwaith. 'Lly. Dwi'n meddwl bod ni wedi elwa o'r ysgol yn cysylltu ni oedd Hyw yn y chweched dosbarth yn yr ysgol felly pan gychwynodd y pandemig, bod ni'n sicr wedi elwa o gysylltiad yr ysgol efo ni drwy fideo gan y blaen pan oedd Hyw ddim yn gallu mynd i'r ysgol. Ar yr un pryd, bod hynny'n gallu bod yn anodd i Hyw i weld pobl ar fideo hefyd, a methu deall pan bod o ddim yn gallu bod yno, oedd o'n atgoffa fo i ryw raddau, o'r hyn oedd o'n yn ei golli hefyd. Ar y llaw arall, weithiau, dyn ni'n teimlo, a ddodd hyn yn amlwg falle yn ystod y cyfnod clo hefyd, bod ni weithiau yn cael, dydyn ni cyfarfod aml asiantaethol, oedd yn weithiau yn gallu bod yn fwy rhwystredig, mae'n rhaid dweud, na gobrofiad cadarnhaol, gan bod o'n chydig bach yn rhy gyffredinol i naws, a falle ddim yn ddigon personol ac ddim yn ddigon teilwredig i Hyw yn bersonol. A falle bod hynny'n sylw cyffredinol weithiau, wrth ymwneud y gwahanol asiantaethau. Mae rhywun yn gwerthfawrogi bod gwahanol asiantaethau a diddordeb, ond weithiau mae o'n gallu bod yn dipyn o her i rieni i reoli mewn ffordd y cyswllt yma efo'r gwahanol asiantaethau, ailadrodd y bryd i gilydd, cywiro weithiau gwybodaeth ac yn y blaen. Felly mae ffindio'r balans yna, mae'n debyg, rhwng cefnogaeth digonol heb fynd yn rhywbeth sydd yn faich. Hwna di'r balans sydd yn anodd i ni. Ac yn enwedig o bryd i gilydd hefyd, tra bod ni'n trio meddwl am yn plant mewn ffordd gadarnhaol be nhw'n gallu wneud ac yn ymlaen. Mae yna achlysuron weithiau pan mae rhywun yn gorfod gwneud cais am ryw gefnogaeth neu gilydd, pan mae rhywun yn gorfod peintio'r darlun mwyaf di posib mewn ffordd i blentyn mwyn sicrhau bod y system yn gweithio o blaid y plentyn o ran sgorio'n ddigon uchel i gael gwahanol gymorth a adnoddau a gwasanaethau ac yn y blaen. Mae hynny'n gallu bod yn rhywbeth sydd yn tynnu rhieni lawr, dwi'n credu, hefyd. Rhywbeth systemig ydy hynny mewn ffordd. Ie, dwi'n cofio hynny fyd. Gorfod llenwi'r holl ffurflenni yma mwyn gwneud siŵr bod Joel yn cael y buddiannau iawn, ac mwyn cael hynny, dwi'n meddwl tueddiad rhiant ydy edrych ar yr ochr ora, achos beth ni'n gadael, beth ni'n sbio ar yr ochr dywyll, mi fysa ni jyst yn mynd o dan y don yn llwyr, dwi'n meddwl, ond fel oedd Sion yn dweud, mae'r rhaid darlunio y senario gweitha un, lle. Ac mae hynny'n beth eitha anodd i wneud. A dyna beth arall o bod yn rhiant i blant efo anableddau arbennig. Mae'r holl hwps biwrocrataidd yma da ni'n gorfod mynd trwyddyn nhw mwyn cael y pethau yma ar gyfer yn plant. Dwi'n gwybod bod yna help ar gael, ond swn i'n meddwl mi fysa'n ddigon hawdd weithiau i rieni just troi fyny, achos bod ti mor anodd gorfod mynd trwy'r holl dap coch yma a llenwi'r ffurflenni di ben draw ac cysylltu fo hwn. Mae'n frwydr te, ond mae yn swnio fel petai sefyllfa yn gwella. Diolch byth. Dwi'n meddwl bod mae'r drefn cynllun datblygu unigol, mae'r drefn sgynnon ni ar-lein o fedru rhannu mynediad efo caniatâd wrth gwrs i wahanol asiantaethau. A'r mwyaf o'r fanylion mae rhywun yn medru roi am yr unigolyn yn yr ddogfen yna. Mae hynny yn sicr yn gwella adnabyddiaeth pawb o'r unigolyn, os dyn nhw'n darllan o, wrth gwrs, os dyn nhw'n darllan y manylion. Lle swn i'n gobeithio wrth i ni fynd ymlaen, y bydd
bydd hynna yn lleihau yr tap coch fel oeddech chi'n cyfeirio ato fo rwan lly. Achos bod hon yn ddogfen fyw sydd efo cyfraniad pawb iddi hi a pawb sydd yn gweithio efo'r unigolyn ac yn nabod yr unigolyn yna mae'r manylder amdano fo neu hi be sydd yn gweithio, be sydd ddim yn gweithio, be sydd angen arno fo ac ar ei gyfer o a'r teulu wrth gwrs yn llais nhw yn hynny hefyd lly. Dwi'n ffyddiog bod y trefniadau'n gwella. A dwi'n meddwl Bethan o ran beth ti'n dweud, dwi'n cytuno'n llwyr achos o ran cynnal adolygiadau blynyddol ac wrth gwrs dim just rhai blynyddol adolygiadau interim hefyd ar-lein ar teams efo rhieni a sawl asiantaeth yr ysgolion i gyd. Mi da ni 'di ffeindio bod defnyddio'r y ddogfen y CDI, cynllun datblygu unigol ar-lein, yn arwain yn trafodaeth ni yn bositif iawn. Mae'r ieithwedd yn bositif, yn gadarnhaol iawn. Mae hwnna 'di'r arweiniad da ni'n roid fel awdurdoda i'n hysgolion bod yr ieithwedd yn bositif. Cofio pwy wrth gwrs cydweithio bod hi yn ddogfen sy'n mynd i fod yna'n hanesyddol. A be sydd hefyd yna, a dwi'n hoffi y rhan yma'n fawr, ydy beth da ni'n edmygu am y plentyn a'r person ifanc. Ac yn amal iawn iawn, yn fanno da ni'n cychwyn yn cyfarfod. Hwna di'n hoff ran ni o'r ffurflen ac o'r hoff ran ni mewn ffordd hefyd o'r cyfarfod. Chos da ni'n cychwyn mewn modd hyfryd, cadarnhaol, a pawb yn cael rhoid i ran a'i sylw yn fanno, pawb sydd yn nabod ac yn gweithio a gweithio dydwch os ydw i neu swyddog arall yn dechrau gweithio, mi da ni medru deud rhywbeth positif fatha mi wyt ti'n ddewr, wyt ti'n medru bod yn y cyfarfod yma, neu rhoid gadael i'r rhiant wybod, newch chi ddeud mae o'n ddewr, mae o wedi medru rhoid i lais yn fama. Wedyn ma' sylwada bach fel yn cynnal rhywun yn dydi. Felly mae hon, fel o Bethan yn deud, y ddogfen amal asiantaethol yn cael ei harwain gyn addysg, ond pawb sydd yn gweithio efo'r person ifanc plentyn yn cael mynediad ati. Mae hi yn fyw ac yn medru cael i diweddaru yn unol ar gofyn ynde. A mae'r holl dystiolaeth ar adroddiadau ynghlwm. Felly mae hon hefyd yn ddogfen fydd yn trosglwyddo gyda'r plant, bobl ifanc o un cam i'r llall ac hefyd erbyn hyn i'r coleg lle. A fedra i ategu bod ni wedi cael y profiad yna, y profiad positif yna hefyd. Jyst yn meddwl wrth wrando, yn y cydweithio yma, dwi'n dychmygu wrth reswm yna emosiynau a disgwyliadau sydd yn dod efo bod yn rhiant sydd ella ddim yr un fath ar hyn mae'r asiantaethau yn dod efo nhw i'r drafodaeth yna. Dwi'n meddwl Elin, oeddet ti'n sôn amdan sut mae rhieni eisiau edrych ar yr ochr gorau, yn edrych eisiau bod yn bositif yn y trafodaethau hynny. Ond tybed pa mor hawdd ydy hi i rieni fod yn sôn amdan eu teimladau nhw a sut mae'r sefyllfeydd yma'n effeithio arnyn nhw? Ie, yn aml iawn dydy hynny ddim yn cael ei ystyried ryw lawer, achos wrth gwrs mae'r canolbwynt yn benna ar y blentyn a'r person ifanc, a mae hynny wrth gwrs yn ddealladwy. Mae yna droion wedi bod yn y gorffennol lle da ni wedi dod ar draws bobl i mi oedd yn ymddangos yn glinigol ac yn oeraidd iawn lle pan da ni'n trio sicrhau lle i Joel mewn coleg arbenigol ac oedd pobl yn deud wel, mi fysa well efo aros o fewn y gymuned ac dod o hyd i waith a'r math yna beth. Ond y peth ydy, oedden ni'n gwybod na diwedd y gân di'r geiniog a bod nhw ddim eisiau talu gorfod ariannu y lle iddo fo mewn coleg. Wedyn, bod ni'n deud, bod ni'n meddwl na dyna fysa'r ffordd yr opsiwn gorau i Joel. Doedden nhw ddim yn gwrando ar hynny ac oedd rhywun yn mynd i deimlo'n ynysig iawn. Ond mi gawson ni un cydlynydd gofal arbennig o dda a hi nath helpu Joel gael lle yn y coleg ac yn dilyn hynny lle yn y cartre preswyl. Ond, da chi'n bod, o'r holl bobl da ni wedi weithio efo nhw, dwi'n meddwl na ers hynny mae 'na bobl eraill wedi bod yn bobl arbennig iawn, ond oedd y cydlynydd gofal yna
yn werth I phwysau mewn aur, achos oedd 'na gymaint o fynd a dŵad hefyd o ran weithwyr cymdeithasol a pobl mewn swyddi eraill oedd yn rhan o'r y tîm amal asiantaethol. Wedyn mae un person da yn medru gwneud byd o wahaniaeth. Y person 'na sy'n gwrando ar y rhieni yn ogystal â chymryd holl anghenion eich plentyn chi ystyriaeth. Dwi'n meddwl hefyd weithiau mae'n medru bod ffordd arall de, bod yr rhiant yn gyndyn o fynd i'r trywydd coleg arbenigol neu gartra gofal ac yn aml fel dach chi'n disgrifio Joel sydd yn weithiau'n cael anawstera ymddygiadol neu cyfathrebu neu'n medru bod yn rhwystredig ac yn flin tuag at pobl sy'n trio I gefnogi fo. A weithiau mae hi'n anodd cyfadda ella nad ydy'r awyrgylch mae'r person ifanc ynddo fo ar y funud honno i'm yn siwtio ddim mwy de. A bod angen gweithredu a meddwl be arall sydd ar gael sydd yn mynd I siwtio'n well ac yn mynd I ella wneud yr unigolyn yn hapusach I fyd ac yn gefn i'r teulu hefyd 'lly mewn amgylchiadau sy'n medru bod yn eithriadol anodd. Ie, jyst dwi'n meddwl mae 'na euogrwydd os ydych plentyn chi'n mynd I gartra, dwi'n meddwl bod o'n naturiol bod 'na euogrwydd. Dwi'n gwybod am bobl sy'n deud pan mae plant nhw'n ifanc da ni byth isio gadael fo fynd, lle da ni isio cadw'r plant adre efo ni, ond dydy hynny ddim bob amser yn ymarferol. Hynny ydi, oedd Joel yn medru bod yn iawn am fisoedd ar ei hyd ac yn sydyn mi fysa fo'n gwneud pethau. Enghraifft, mae o wedi ymosod na fi tra dwi'n gyrru fwy nag unwaith. A be oedd y pobl yn ei alw'n potentially catastrophic, beth oedd yn I gwneud ti doedd o ddim yn bosib iddo fo fod adre mewn gwirionedd achos doedden ni'm yn gwybod sut I ddelio fo'r math yna o ymddygiad treisgar 'lly. Wedyn dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod pobl y rhieni 'lly neu yr gofalwyr yn medru cyfadda pan 'dyn nhw'n methu ymdopi neu pan ma' petha'n mynd yn drech arnyn nhw. Does na'm byd I fod cwylidd ohono fo achos yn aml iawn mae o'n well i'r unigolyn dan sylw hefyd 'lly achos ma' nhw wedyn yn cael eu trosglwyddo I awyrgylch lle ma' nhw'n cael mwy o gefnogaeth, ma' nhw'n cael mwy o bobl o'u cwmpas nhw a pobl efo ryw fath o arbenigedd o'r cyflwr ac yn gwybod sut I ddelio fo'r math yna o ymddygiad. A dych ch'mo' pan dwi'n cael sgyrsia fel hyn efo rhieni weithiau sydd yn sgwrs emosiynol iawn ac yn medru bod yn anodd iawn, dwi jyst yn licio deud wrth pobl, wel ma'ch plentyn chi, ma'ch mab chi neu'ch merch chi wan yn 19 oed neu yn 4 ar 15 oed. Pryd nathoch chi symud allan o'r wrth mam a dat? Pryd nathoch chi fynd ymlaen I goleg a symud I fyw a dechrau cymryd y cama nesa yna yn eich bywyd chi. Ac mae hwnna'n yn rhoi rhyw slant gwahanol ar edrach ar rhywbeth 'lly. Bod o'n yn gam da ni ella I gyd wedi bod trwyddo fo yn 'yn harddega a bod o'n ran o'n datblygiad ni trwy fywyd de, a bod o'n rhywbeth cadarnhaol yn hytrach na rhywbeth negyddol 'lly. Jyst I ddilyn ar hynny, tybed ydych chi'n teimlo ein bod ni fel cymdeithas digon ymwybodol o lled y sbectrwm o amrywiaeth o ran anghenion plant a phobl ifanc? Dwi ddim yn meddwl, na. Dwi'n meddwl yr teuluodd sydd yn gwynebu yr heria ac i'r pobl ifanc sy'n gwynebu yr heria mwyaf, dos gynno pobl ddim syniad nagos o pa mor anodd ma' hi'n medru bod. Achos dach chi ddim yn medru cael unrhyw frec o'r sefyllfa, dach chi yna
24 awr, 7 diwrnod yr wythnos. Efallai bod yr person ifanc neu'r plentyn yn dod i'r ysgol am gyfnod, ond da ni'n rhoi nhw nôl, dydan. Da ni yn cael y brec. Da ni'n rhoi yr plant yn mynd adra o'r ysgol, nid yn cyfrifoldeb fi ydyn nhw ar ôl hanner o di 3. A dwi'n meddwl, oni bai bod chi yn gweithio yn yr amgylchedd yna ac yn ymwneud â'r rhieni ac yn nabod rhieni, does gynnwch chi ddim syniad o pa mor heriol mae o'n medru bod, ac maen nhw'n bobl sydd i'w hedmygu achos maen nhw'n caru i plant a'i pobl ifanc, ac dydy hwnna dim ots pa mor anodd ydy pethau. Does na ddim gwegian byth ar hynny. Ac mae'n biti a deud y gwir na dos na fwy o gefnogaeth byth ar gael i bobl sydd yn gweithio'n llawn amser i wneud i gorau dros i plant. Dwi'n meddwl ella bod cymdeithas wedi symud yn ei blaen y tipyn o ran fod na fwy ymwybyddiaeth o rei cyflyra a syndroma, ond mae na gymaint o waith pellach i wneud i addysgu. Dwi'n meddwl fod mae na fwy o ymwybyddiaeth o awtistiaeth, ymwybyddiaeth o anghenion dysgu ychwanegol dwys, ond yn sicr, sa'n ni'n edrych yn ôl 20 mlynadd, 10-20 mlynadd yn ôl, doedd hynna ddim yna. Ond yn sicr, ond tydi, dwi'n cytuno fo ti Bethan, nad oeddi sylweddoliad o be di straen ar deuluoedd, a dim jyst y rhieni, ond wrth gwrs y teulu ehangach a'r y brodyr chwiorydd a'r teulu ehangach, a beth ydy'r rhwydwaith sydd ar gael ar gyfer cefnogi hefyd o ran y teulu ehangach, a oes na hyfforddiant a chefnogaeth a dealltwriaeth gan y deulu ehangach ac o fewn cymdeithas mae rywun yn byw yno fo, i ddeall be di'r straen a be di natur yr anghenion os ydi teulu'n dymuno hynny wrth gwrs. Ond dwi'n teimlo mi da ni mewn gwell lle nag y buon ni ers blynyddoedd lle. Ond dwi'n meddwl na gynnoch chi fel rhieni mae'r gair ola yn fama, achos chi sydd yn gwybod ora. Ie, dwi'n meddwl, byddwn ni'n cytuno o'n profiad ni bod ymwybyddiaeth wedi gwella. Wrth gwrs, efo Down syndrome, mae gennym ni fab lle mae'r anabledd yn amlwg, da chi'n gweld o bryd a gwedd, ac mae yna gyffredinoli weithiau, wrth gwrs, ynglyn â be di natur rhywun efo Down syndrome, a'r argraff bod ni'n gyd bob amser yn glen ac yn gariadus, felly, sydd yn gyffredinoli, wrth gwrs, ond mae yna rhyw fath o nwyldeb o bosib yn gallu perthyn weithiau i'r cyflwr sydd yn denu pobl atyn nhw, mewn ffordd gadarnhaol. Felly mae hynny'n gallu bod yn bositif iawn i ni, ac wedyn mae unrhyw ymddygiad gwahanol mae'r ffaith bod rhyw yn amlwg a Down syndrome ac yn amlwg ag anableddau, mae hynny'n gallu helpu pobl i ddeall ymddygiad gwahanol. Ond dwi yn ymwybodol iawn bod na anableddau eraill gan gynnwys awtistiaeth y bosib lle mae'r heriau dipyn yn fwy, a lle mae angen i ni gyd godi mwy o ymwybyddiaeth a bod rhaid i gymdeithas a gwladwriaeth yn gyffredinol i fod yn gefnogol i deuluoedd ac i'r unigolion eu hunain. Ie, mae awtistiaeth yn cael ei galw yn gyflwr cudd, ac yn sgil y ffaith bod Joel wedi bod mewn uned iechyd meddwl yn ddiweddar, yn hytrach na ryw stilio a cwyno lle ar y cyfryngau cymdeithasol. Nes i benderfynu cychwyn grŵp ar gyfer teuluoedd Cymraeg lle oedd eisiau rhannu profiadau, ac i enw fod i awtistiaeth y cyflwr cudd. O beth bynnag, pan oedd Joel yn fach, doedd hi ddim yn amlwg bod na rhywbeth yn wahanol amdano fo. Oedd weithiau, achos oedd mae o'n gwneud yr stimia, y stimming maen nhw'n alw fo, neu mae'n gwneud syna od Ond o ran pryd a gwedd, oedd hynny ddim yn amlwg. Wedyn, be oedden ni'n gael, oedd pobl
yn aml yn meddwl na hogyn bach drygionus neu ddrwg oedd o. Dwi'n cofio deud wrth rywun ryw dro bod Joel yn autistic a'r ymateb oedd, oh, there's always one, isn't there? Hynny di, dwi'n mwyn gwybod beth hynna fod i feddwl, ond yn amlwg oedd o'n meddwl mod i fel mam yn gwneud rhyw esgus dros fy mab, lle. Ond erbyn hyn, dwi'n meddwl bod pobl wedi dod yn fwy cyfarwydd ac arwyddion autistig hefyd, lle. Ac yn sicr, mae o'n rhywbeth dwi'n medru nabod mewn pobl, hyd yn oed pan mae'r arwyddion bach na'n gynnu, ond mae hynny oherwydd bod gen i ymwybyddiaeth mor bersonol ar cyflwr fy hun. Ac efallai bod hyn yn gwestiwn dylen ni ofyn ar y cychwyn, so wrach mae fe'n rhywbeth yn ni symud i'r cychwyn, gewn ni weld. Felly, os ni yn sôn efo ein gymdeithas ni, yn defnyddio y term yna anghenion ychwanegol, be di ystyr hynny? Be ydy hyd a lled y term yna? Dwi'n meddwl bod does am pen draw iddo fo. Mae pob unigolyn yn hollol unigryw hyd yn oed os ydi o'r un un, os na yr un un cyflwr o anghenion ychwanegol arno fo neu hi, lly, achos da ni gyd yn unigolion mae'n personoliaethau ni i gyd yn wahanol am hynny yr un mor wir a bawb, lly, nad oes i'n posib reid neb mewn bocs a deud fel hyn mae o neu hi, lly. Ond beth sy'n braf ydy nabod y cymeriad, a gweld tu hwnt i'r cyflwr, a cael y berthynas yna beth bynnag ydy'r sefyllfa, lly. Ac fel ddudodd Sion hefyd, mae yna orgyffredinoli, hynny di tra pan maen nhw'n dweud bod pobl efo Down syndrome yn annwyl ac yn hoffus, ar y llaw arall, maen nhw'n dueddol o ddeud bod pobl efo awtistiaeth, bod nhw yn bobl oeraidd sydd ddim yn licio pobl gyffordd iddyn nhw. Sydd ddim yn wir o gwbl yn achos Joel. A pan oedd o fach, oedd o'n mynd fyny at dieithriaid weithiau gafel amdanyn nhw. Oedd o'n beth oedd yn rhoi sioc i bobl yna mor iawn. Ac un peth sy'n eitha trist ydy, mae o'n dal i licio gwneud pethau bach diniwad iawn fel cyffwrdd pobl ar ei trwyn. A mae hynny, hyd na pam oedd yn yr uned iechyd meddwl, oedd pobl yn dweud beidio gwneud hynny. A dwi'n fedra i ddall mewn ffordd, achos mae'n siŵr bod nhw eisiau ddysgu fo beidio ymddwyn yn amhriodol mewn dyfynodau. Ond eto i mi, mae hynny'n rhywbeth dwi'n mwyn gweld pa ddrwg mae hynny'n ei wneud. Wedyn, yn hynny o beth, dwi'n meddwl y ddylsen nhw gymryd anghenion corfforol pobl efo anableddau dysgu neu anghenion ychwanegol i ystyriaeth yn ogystal ar agweddau eraill hefyd. I ategu be ddech chi'n ei ddeud rwan, da ni wrth gwrs yn gweithredu'n berson ganolog, a dyna sydd yn bwysig, dod i adnabod y person yn holistig, adnabod pob agwedd ohonyn nhw, a dyna pan bod cydweithio amal asiantaethol, ac wrth gwrs bod llais yr unigolyn a llais yr rhiant mor bwysig i ddod i adnabod, a felly ymatab i'r unigolion ydyn ni, beth bynnag ydy'r anghenion. Wrth gwrs mae rhaid fod yn deall yr anghenion, ac yn deall o dan pa ymbarel lle mae'r anghenion yna yn dod, ond fel da chi gyd wedi deud, unigolion ydan ni gyd ynde, a mae gynnon ni'n cryfdera mewn misydd, mae gynnon ni ella rhyw fath o wendida mewn misydd, ond mae gynnon ni'n diddordebau i gyd, a mae yna bethau sydd yn gwneud ni'n hapus, a dwi'n meddwl mae dyna sydd mor bwysig. Diolch yn fawr iawn i chi. Dwi'n meddwl dyn ni wedi cyrraedd diwedd yn amser ni am nawr. Oes yna unrhyw beth bysa rhywun yn licio jyst ychwanegu fel sylw olaf? Swn i'n dweud bod fi jyst yn gobeithio bod ni'n symud i'r cyfeiriad iawn ar gyfer yn plant a'n pobl ifanc ac ar gyfer y ffyrdd da ni'n trio cefnogi teuluodd a trio gweithio'n well yn aml asiantaethol efo yr plentyn a'r person ifanc yn y canol ac yn a'i lais yn amlwg yn bob penderfyniad sydd yn cael ei wneud. Diolch i chi am wrando ar y gyfres Am Blant. Dyn ni'n gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau gwrando cymaint am Ydan ni wedi mwynhau trafod. Diolch i'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol am y nawdd i greu'r gyfres podlediadau Am Blant. Diolch Aled o gwmni Y Pod am gynhyrchu'r podlediad.
a diolch i'n holl gyfranwyr am gytuno i gymryd rhan. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag dych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am AM BLANT. Cofiwch hoffi'n bodlediad a'i rannu efo pawb sydd efo diddordeb mewn bywydau plant. A chofiwch, os ydych chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.